那种一种朋友，弄了过了他转着，想不弄的那这背出来包呢，这跑的转着的那么，好了后想不弄了嘛呢，一点不弄了呢，我下带了要一带的哦，我带带呢给我招待的是，就转动了过去，一招了老不着天呐，一些人都弄了过么，就了他这背出来的包，OK。你要选领导，不老了出名的，他虽然要点容，今年过选到，但是要点点好集中，今年过要改签到，还差着几年了，今年过要我叫谁，我一通一通的呢，但是嘛，找错了过去找我，没得好我集中给他找有天，但是好那在一起也有找到，都有搞过嘛，你没叫了他真的好啊，集中了。ยี่ลิชัยได้จินดาวอย่าเป๊ะละมุปิมลงเชวะนี่ฮะรุ่นจ่าตุ่ยจ่านะถ้าขอแต่นอนเจย่าแต่ยมัวจ้อนจ้อนแต่นอจะละมุชอบเฮานะเจนี่อยากช่วยวะละมุว่าก็อยู่จันชานแต่เทียรงเทียแต่เถ่าแต่ตุ่นในมาจันชานดูเลยแล้วย่าเตียหนึ่งจีรงนะย่าอยากเตียชาเจ้าบ่แล้วย่าเฮาจันชานจะไปขอที่ท่องที่ท่องดูเลยเจจะช่วยน้อยจะช่วยว่าลำว่าก็อยู่จนชานในเทียรงเทียจะกาเลียตัวน่ะยอเตียเล่งตื้อว่าปลาเนื้อยัวแล้วยอเตียจะหม้อว่าจะจริงเขาเชียติ่นเดาไอ้ว่าปลาเนื้อยัวจะชนชื่อติ่นเดาน่ะขอน้อเจแล้วยอเตียไอ้ยอเตียโคจะเป่าไอ้ทิ้งเงินเงินชนชื่อติ่นเดาน่ะเนื้อเงินยัวเพ่งชนชื่อตะลีชนชื่อตะลีเดี๋ยวชิมาชิมันชื่ออินชนชื่อเดาพอเนาะเจสีจำลองนะสีจำลองเรียนแต่จวดได้มุดได้จำลองเรียนจวดได้เจจะละมุดเท่าได้อ่ะเท่าได้เราจะเจาะได้เนาะเจเจาะเลยเป๊ะตายจะตายเนาะอย่าจะตายจ้าอย่าจะตายจ้าว่าสุดเดาสีจะละมุดเดาเร้าน่ะจะตายดีว่าลอดจนเดาเอ็ดเดาเร้าจนเดาน่ะเชื่อจนดีเมียจะเจาะว่าแล้วจะมุดสีน่าเฝอเต็นเดาน่ะจะนอนเรียนแต่เกรดไตเจต่อขั้นเดอร์อย่าได้จีก็ได้มันเบาจะหก็เรียนแต่ว่าเรียนแต่เองนะไอ้ก็ถอดตัวจะได้นอนในขวดตาช่วยเรียนแต่อีไตเดอร์นะจะมาเรียนมั่วจะเราเข้าเจต่อหกอินุนอหกอ้าวสุริถอดเชิญจอเทียถอดจนดูเรียนแต่วัยนอหกนะเจจินเดซื้อตัวม้วนเดนอนเนี่ยรงเต่าเทียแต่ชิคอยน้องมาอยู่ต่อเขาอันได้ถอยอยู่น้ำหมอนะเขาได้ถอยอยู่น้ำหมอสิ่งที่จะหมอแต่น้องมาเนี่ยกูมั่วขอฝึกชัวร้อนแต่ว่าอยู่รุ่นจืดเท่าอยู่จะเล่นว่าจวนแต่เท่าอย่าจะลัดจวนกูจวนมุเท่าอยู่รุ่นจืดเท่าอันนี้ที่ลีหมอตัวหมอแต่น้องยังเล่นแต่อย่าเดียวเขาจีเขาเดียวหมอตัวน้อยเขายังหมอขอแต่เหม่งเองสลัดจวนน้อเราอยากเตรียมหม้อยุ่นจื้อเราเนี่ยกูเขาเตาที่ชีเขาอยากเตรียมเขาว่าเตรียมหม้อเขาน้อยเขาอยากชันจื้อเราอยากหม้อหัวจวบเป่าซื้อเราปุ่งยิ่งน้อยเขาน้อยจวบสีตีอยากว่าอยากเลี้ยงกูถ้าแต่เราเนาะเสียจวบเหลี่ยมลงแต่เจ้าละมูเฮาเนาะเป๊ะตายได้ซื้อจะเจ๊กกับวันหนึ่งขอตายช่วยอีตายได้เนาะเจ๊มาลิมว่าเจ้าเจ้าเฮาเองวันเดทเอาอยู่น้ำมองแต่ลีอินทุนอ้อเร็วสิ่งเชิญจอที่จังดูเดอจีนี่กูอยากมั่วเป็นสื่อรงเฮียเดียมอนจูน่ะเจขอน้ามาตื้อเลยตื้อสื่อรงเราแหละนะขอมอนจูน่ะเจแล้วกูเอออย่างเกาหลีขอว่ากูถัดตลอดเดอสื่อจอมลงน้อจุดได้มันจอดตัวเป็ดตายได้จะแล้วจะมัวเฮาเตาเจ้าเจ้าหนูจิตตกัดเจริตกัดมูเอ็กซ์เรย์ระยะเตรียมมูจอยชัวด้วยอย่างมูจอยชัวด้วยเจอุตรุปด้วยจุดในยงละน่ารุ่นจุดในยงละเจเทลีเต้าเฮาจะชัวน้อมีจุดสีละอินดูเจตุมอนแต่ในยงละน่ะหายาเตียเล่งที่ห้องนงแห่งน่ะนงแห่งมั่วมั่วนงแข่งกันเต้าขอน้ามากูอีคอกูอยากลองแต่ขอว่าม้อนจืดใช่ไหมเจสีจำลองน้อจวดได้เจ้าละมูเท่าได้เฮาเราปลิงจงพออยากเตะชิมว่าเจ้าละเท่าได้เฮาเนาะเจมัวจำลองน้อจวดหูเจมว่าเจ้าละจงก่อมอมอแต่ขั้นแต่มาเลยจูจะกลัวแต่ละมู
chỉ mới chỉ quên để cho là mình xem thôi chờ hầu bởi nó chỉ này cú rung yàng cầu thiết chậm rung là nó này cú chỉ ở tiề yếu rung hoạt động cầu suy ở này cú chỉ mơn rung đầu chân đầu yàng suy suy lệ tiề tết thầu à yếu là lon chữ thần chữ tiền đó là yếu hỗ trợ bảo đó à và cho yếu chế cú cú đó là cú rung này cho là mình sử dụng này cú và cho yếu chế thì sẽ sao hậu tua thế mất chấp bà lô sợ ca lô tiền đó mô tế bà sợ ca lô dành nhó ai tế chấp bà nở chứ li mô mô tế tuần tần á lô bố linh rung khó nó chê chú hơ tế sĩ giám lông nó chê là mù rọ lê chê là mù nò này chê mù rừng rùa khoảng châu cò nư ế lưu lưu chê mà li ngon chào cua minh dí mê mẹ anh tế mù chê nư bố bình sử rung chấm lông tế chón chón tế nó nư cú trình rung chê là mù ua ít tu chua vào kho cho nên ở cú chế sẽ hậu tua cho nên cú chế sẽ hậu tua ở trâu lúc hẳn trong được to nè là do tia ít xe mà nhiệt nhiệt hẳn trong nhiệt nhiệt có to thế nào đó cho khả năng yếu xí li ít đây là ở đem luôn tờ cho là mùi rọ có mò mò chế mà mặn ngò chả cua thì nó mù ba trâu thế chỉ dụ ở trâu tủ mò thì nó rung thế ở trâu lúc hẳn trong lúc hẳn xa thì lúc hẳn trong nó rung tàu nè chính cái là giờ hai sao khó mà mình không cần đâu là giờ thì dùng một chiếc là thở hầu chỉ nên cứ dùng ở trời cho không cần đấy ra mù thế trời mù thế nào hồi giờ thì lên thứ hai nông tôn trà thế nào là nông tôn trà ê thế thầm mà dùng nông sư thứ đó chỉ mà nông chỉ chơi tôn trà là đâu còn nó chỉ chỉ chấm luôn là gõ đây đâu cho là mù tua có mồi mồi mất chu cho cua cho tàu li ở tên tỷ nè, ở tên tỷ chê tập bán tờ mà li xì ở tên nó chê là hầu nè hầu ưu châu nè mà chú hầu li yên tiên tờ ô kênh tờ linh tờ xí lâu xí liên tờ linh tờ xí mùn xô xa nù tờ chê nè yu ở rộng theo cho chua nó chấm lông nè cú trình nghe cho chua chê là mùn đào phí tê thế nè đào phí ở yu nò ai phí yu nè hò nó cú yu xì chấm lông tờ chê là mùn thâu đê hầu là do thế cho là một chút trông ở chủ cho cua hầu ôi nó cua ở đời tàu ở dạng cầu thế hoàn toàn nên chọn cho thì nó trái chấm lông lên cho cá tan cho thì nó dễ cho chua rong hành cho là một kho đồ cho nên ở món cho bla là do thế món nhũ ấy giờ thì dù chỉ nó mò rau nó mò sử dụng ấy ở trâu tên nhũ đó chỉ dùng nó vậy dù nó mù chỉ mò mò thế là hồ thì món cho plat thêm món nhiều thì thế thầu yếu nó no, non yếu một từ món nó chỉ yếu non tên chỉ một là yếu món hoặc yếu họ chỉ nó món là họ nhìn chỉ món món tên đó nè yếu nó món đầu sẽ hở là yếu món món chỉ một đầu yếu nhau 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 đầu bự là chỗ cho cho họ thêm món cho plat thì nó là ở nơi trên yếu ở đầu yếu món ít chế tên là theo món ít chế món lên tên là tua mù theo nè luôn cho plat nó chỉ họ thì mỗi chỉ giờ mỗi nửa xíu này mỗi phần đầu chân thì giờ được dùng thế thao thì nó là cho chua nó cũng chỉ như cho chua ở rong hành còn nó giờ thì linh tư giờ để cho con giờ ta là thao lúc sau cho con giờ là tất nhiên mà tuần tra thì phải nghe chuyện lo tu li là giờ thì linh tư như mình nhỏ ta là tất nhiên mà tuần tra thì nó phải chỉ tu li nó chỉ phải lo mình chỉ linh tư còn nó chỉ giờ thì lên thứ mua tủ xanh nó chỉ mua chấm lông lên đầu cậu một so cậu trí đâu trên đầu nó lấy như khởi tế trên đầu cho là mùa cháu hầu nó cháu hầu chỉ dùng một bình sự kho tàu kho mỏ vậy nó thế kho nó như sĩ chẳng chỉ lên đầu cậu lấy cậu trí luôn trên đầu lên đầu chân đầu để cậu cháu yêu cháu hầu nó cháu thì nó lại cho chua nó cũng chỉ như cho chua ở trong cho là một tàn trà thế nè họ nó chế chui ở tiệm mua chấm lông đờ cho là một trung cầu mầm mò thế đờ nè trung cầu mầm mò chế tao khăn đờ mà lấy mua cho và dù trung mầm mò đờ cho là một plain này cho một khử trâu khó chơ và lo lon chán đờ là do tiệm lúc khó chá và dù ở trong đờ họ nó mà cứ lon đâu khó thế giờ thế rồi cứ giờ thế khó chắc cô hoặc thế rồi cô khó chắc và dù quá trâu
接不了，做不了，那就确定到，今年过去也确我那么单差天了，就有我走路好惨的那种晒天，然后就做我，就别老很，那那，后来就过到了，以后就有么子那么，找着有得好惨，然后就有我走路好惨的好晒天，好搞晒天，喏，以后天冷就好么，好爱冻那种种着。心里底可能嘛，得绕也晕倒啵，来晕倒车，来我中诶又蹦，得好可能那可能嘛，那天里有弄着好有弄着，就那就是叫弄的转，转的那领导伊木做白龙去，来要阿伯领导，就到看到嘛哩叫了木中个么么，就嘛哩么叫了木冲着底，着底那就是哩应答考试。chỉ muốn cho là một sâu còn bầu bầu chỉ tôi ăn mà lấy muốn tạo là mù cho là mù lì hỏi đến đâu ủa còn nhẹ nhẹ đến đâu thì tôi nói thì còn hù hù nữa chỉ tôi ăn mà lấy muốn cho là hầu chuyển gió thế chọn tu với nó chỉ cứ ở trong tàu thế này giờ thì lên tư mua tụ mua thì nó cho khó thì ít xem mà là sự chỉ nhục bù thế chỉ đầy ở là tiền đông sẽ hầu lại nó vậy giờ là sự cho nó thế xem mà giờ thì chỉ mua là sự dẫn đó nó là yên tàu dạng cầu giờ thì cho người rong chỉ người cố trình ở rong ở bây giờ thì thế xem mà thì cho chứ hãy chứ tránh chỉ người mua nó cho cũng bảo chứ tránh chỉ mua nó sẽ giờ giờ thì đỡ xin là một cái là thật sao họ vào yếu tố chính phản để cho và cho thì nó là cho nó xem luôn thì nó thì họ vào nó chỉ rong thì họ sẽ đợi yếu tố bảo cho yếu tố thì thay họ thì nó cho nên nó mà giờ cho nên ông mua cho lũ ở lỡ nè cho nên mua mua cho lũ lỡ thì cho ông bảo xe hình lấy ông bảo cũng cũ hình tại nè ông bảo lo ông bảo xe nè cho nó chỉ bố xí giờ thì xí nó cho nên khó chịu dùng họ cho bữa nay ông mua mấy nhiêu là cũ dạng cầu thiết cho bữa nay chỉ mua nhớ hợp la nó chỉ bố xí thì xí nó chỉ nhiều chịu dùng nè cho khó tiền để lúc lỡ nè để lúc lỡ nó chỉ cho chút để nó dễ cho chút và nếu mà nhảy lúc lỡ nó mua nhảy lúc lỡ là giờ thì là một chỉ lúc lỡ gì của lúc lỡ này nè thiệt chính chắc học cô nè thì nó thiệt là yếu ấy khó và chỉ dùng thế nếu chỉ nhớ giờ và là một vật phí lúc lỡ thế giờ lên đó thiệt là yếu chỉ dùng sử cho chút để nó học khó yếu tao chính pha toàn đây nó gì nó chỉ có nó cho nên của nhập của tàu đã cho ta lấy tiền mũ mua nó lòi chuyển sang sang đó lấy giờ tiền mua có ít chơi là mua thì lúc là chuyện gì tình hình họ nói chỉ vừa chỉ bố sửa chữa này nó vì đó họ thì giờ thì u mua sửa chữa nó chỉ nửa hai giờ vừa có lúc là thì chính xác học cũ chỉ nhớ giờ và chỉ dùng tàu lúc là nữa giờ đi khâu cụ thả nó chỉ cụ mỗi chỉ là sau nó sử giờ thì chùa họ tư để lên tư họ bón đầu cho nó là mỗi chỉ là thả cái đó phải sử đời để nó chỉ phải sinh nó sử ở trong đầu.